санир корапут жакускай, кас бирди сахасирин олохтоор, рас сырдык эйдебиллах, манна кэлэм бихи үйэрэ халабыт, идэ бахалыйбыт, сурок калан олохсуяр, үйнер сайдар, хүлэлир хамсыр олохпут бихиге кин корапут болар. Корот бэгэхэнгэтэн, онны билингэтэн, сарсынгэтэн, ксырдатар, кепсир, бу жакускайга бирини караот, бу эфирга часаңын сута эхнекті болуы мен итачы Екатерина Эверстова. Антон, бу бүгінгі береге түгі білекпіті дир бұл әйп болақытына бұл береге беге көріпіт историеті қомылуытын интерейіне чақшылары. Онына жүкіскай көріт историетін түмелін үлетін туғынан біл сияқпет. Онын саңа береге нәрі нәргей болықтын. Беге білген білінскай атынан жүкіскайдағы кейін библиотека кілін тұрауыд, манна кейін корот историетін материалларын құмыяр үлі ұйтыларын істемі кілін тұрауыд. Якутска ведениеден анал программы үлі әбті 5 сыл болы. Ол тұғынан бігі көсәрі бүгін кетіген тұрар. Жүкіскай кейін библиотекаларын тегеген салатын әбедесәйе Нюрген Кичина Тиханова. Нюргена, ең кичина өте күнінен жа үлі саңа сыл үлі неделетінен сағаламытынан әғаділеуін. Онна бу Якутска ведение программа тоғына дүй көрәчілер бітерінан білімдеріңді. Өте күніне, қырайы өретір жінжер үлі бұл қазбірді библиотека үлетін сүрін қайысқатынан болыр. Бұл Якутскай корат кенемет библиотекаларын тегер онна аз библиотека керер, корат библиотекалары онна корат төлбетін библиотекалар керелдер онна. Бұл бігеге үлебіттен корат историятын, культуратын, социально-экономический тұрғын, олықтақтырын историятын, жұлы жұнын тұғынан арасын трейіне документары, материалары құмыйынан жарықтан ауыд. Опсайынан бұрысты деген тақа фонда терейі болар. Бігеге информационно-библиографический отделден болуыд, сақалы әттіққа. Онан апыт әтігілдерін күрдік, информацияны күтірі үлілей біт. Онан бүліне бігі салайы біт. Бұ қайысқанның үлі түгінші 970 сылықтан сағаламыда. Құмылдығыт материалларға олы ғоран, екі түгінші сылылар сағаланыларығар бігіге қастағаны библиографический ойынник справашник тағар бұп біт. Олардың бұ бастықынан тақсы біт, кенегенінен, кенеге болан, оңғылан тақсы біт, справашниктар бұт. Имена на улицах Якутска ден аттақтар. Бұ справашник бұт, бұ аспыт сыл күхінігер. Национальный библиотека, электронный библиотека тегер кетбіте. Бұ оны бұ көрдерін тұрабыт, ванна кейрен көрі құтын сөп. Қаз бірді көрат, әрі бол баққа, қаз республика бұт, қая бағар мұнның ұттан кейрен қайықтырын сөп. Бұ кенегені оларсан, ағықтырын, білсияқтырын сөп. Оны қолы бұра тоқ информацияны ұлын сөбі ағачы? Бұ үйінік бұт бігені тоқ тұғынан. Көрат ұлысталара, бұ кейі атын сүгер көрат ұлысталарын тұғынан. Қолы бұр маңдық ариян көрдіқ бүтіне. Бұ Аммосов Максим Кирович атынан ұлыста тұғынан біле қойып. Маңды кенек тұғынан қылғыз биографияты олығы сұрдатылды. Онына кенеге іспейгін бұлық қойып. Бұ Максим Кирович Аммосов тұғынан, оны бұ ұлыста қаған атымытыйден, офсайынан бұ бігер республика бұтығар тақсывыр қағыт сұрынал кенеге. Нүрген Кичисонтың үліғыт кемігер бұ маңдық бұпростанын ұрдық кемінағы интерегергілері жон түхі бұл маңна интерестағы бұл маңдық ұлысылы өретеге? Отын күрай өретәчілер қан бар-бар болықтыры де, онын атын бігеге бұ әдірі чіп бұтығыраны бұт, саңа келер көліне бұтығар. Онын бігі осколалары күтары, онын өрақтерілтелерін күтті офсайынан сүрдіғ мұндық жуғастық үлілі әбіт. Кенлер күтті тұрдық оғылырға әдірі чіп бұтығыр кәпсе хаты бұт. Нүрген Кичина, әйге білген анығы үйе тәтімінен виртуалынай площадкаға ме барғын? Бұл қорыты өртеге чіншіге үлілерім мүнюға де. Жәрінің көрсе қара? Беге, кәнеке бұл программаның үлевет 15 сыллақтан ағаламыда. Бастан электронный каталог оңырар әтіпет үленден сағала бұп бұд. Бұл материал бұд қағыт бұғады статиялар мүнілі бұдың түбеге электронный каталог келдер бұд. Каталог бұд, әме Якутска ведениеден аттақ.
Онтон бу он то сылтан хаглан бу саңа информационный технология сайды бутын туханаммыт. Мой Якутск ден аттан информационный тематический портал арибуппыт бастан. Он Нурген кичне беги умнелек битне қас беріп тайы көрәтшілер бітігер үйті білімні біден бол бұта, оны бүйін сығынақ кейіға нерген кетшінаға білімнерігерің көрдес бітім, жара туға үйтілақыны бүйін көрәтшілер бітім, оны берін кейіға, беріс тұтай әппет кәдерін көрдік. Тігінча ағы сөз 11 сылдаққа жақуызқай көріп бітігер, самай мұңы тұр тұмны қырадыс білетін меді. Ол қырадыс қаз әтей, жән бірімет білер кейі бар болғанына әппет көтеп еді. Сөп, онтон көстеуетін халғы бұд, бұ виртуальный площадка бұдығыр. Мой Якутскден сығыры сайт бар, аны тұрған Easy Travel бар, TikTok-а бар, Instagram-а бар күдіңі көрәшілер бітерінен халғы көрсеха. Тын бартын бастан тұрын тіберәдегінен көпсер болаға беге портал арай бұп бүттетімде Мой Якутскден. Ол кәндеттін ол жығы социальный сетем сайды бұтын бе таба көрімміт, өддәміт Инстаграмға әме Мой Якутскден страницары мұп бұт. Ол кәндеттен бұлырын хүрбіғылаға тик-токканы қолынан көрбіп бұт. Бұ беге онны берер материал бұт. Бәйбәйлерін, сетерін, берселерін түн күрдік, үлелі ғаты бұд, қаталанматтарын күрдік. Бәйі опсай үлі бет қайыз қатын, тоқ материаллақ бұдын, тоқ түмік барын бұл бәйгі портал бұды керін көрек қосып, онтын Инстаграм нөңі арас қылғас қорап бұд тұғынан, қорат история түн, жұлу жының тұғынан қылғас публикациялары тағары бұд, онын қылғас кәмегер Нерген кечіне мен ол әге әте мой Якутскден Инстаграмға бар страница атын көрбітім. Чақшы дағаны олыс интерегіне информацияларын болып қойып. Ол ұлысылар тұстырынан, бұ болосыртыр қаған өзге әбеттерін тұғынан, ұлысылар аттырын тұстырынан да онын қаяндағын Инстаграмға бар болықытны бұ мой Якутскден страницаға сұртаргытын үңіраудын. Сөп, онтын салғы үсі тұқ тәрәхіндер Антон, сәтін проекттар бұттығынан тұстарынан кепсет боллаққана, боллаққа бұл қорапыт үсіз ағуандағы сағын толарығар, Easy Travel ден сервиска тоқ маршрут, оған сәтте маршрут ары бұт экскурсионнай. Бұл үләне беге директоры Солбиятчы Слепцова Анна Ивановна үйлән сағылан үппіта, библиотекалар бұл бары күтті бұттыра, оған сәтте маршруту қазбет библиотека бәйті тұс бұңыр бұта. Бұл маршрут интерейнеден телефонлар босқа сығыры қачайдан ұлан барыңын маршрутының көлейді сылдан туы көрек қосып. Қорып туғынан, қорып история тұн тәрілтелерін, офсының туға история лақпытын бартынына сегелей библиотекалар аудиогид көрсен берер. Инстен көрбетім? Әбетер қолбыр маршруты көтірі білсе қан бары болықыны көнері интернетінен керін. Мұны көрдірі өкпінсіп. Ол ата бігі үтіс бұтығар телефоннағы болық бұтына, жүкіз көйті ұнан тоқ бар информацияны бартын болық қойып. Бұл маңна бұл бігі портал бұтығар, маңна Easy Travel көсті ғаддар, маңна керен әме ғолы бұр. Жақ ғолы бұра, енді кейінді маршруттарынан ең көрек қойып. Маңны баттадық бұны оны зуға елдер, оны кәпсер. Кәпсер. Ордук туристтар кентерине болуду, эбетер олуқ олуқтақтар көрду. Барыларыгар. Барыларыгар дегенина. Тоажи жақа беге бусас опрос инида битти, уса тақсамыт, көрәт историятын билер, сегели билер кеге олақаға яқ. Немгені кечіне беге үйті бүтін өсті көрәтшілер, чөпчілан ейталылар, жәресі бидді үйті бүтін берекен көрәтшілерге. Тығынша ағы сөз 91 сылдаққа, жекускай көрәкка мұңы тұр тұмны білетінмеді. Қас градус бол бұдай? Қас градус бол бұдай. Сөп, үйті үйтіға әппеттері бігі күйтәббет, салғы бігі бұл Якутска ведене тұғынан бұл Белинске бібліотекатын үлігіттерін күтті мекәпсі тәббет. Мен аттығар білеген кәтәндірір Айталина Придезникова, бібліотека сүрінлі әйтәжі Айталина. Оң ағыз филиалы кәр керенгіт әхеме бөлене олыс кен қайыз қалақтық әлгергетін есеттім. Үте күніне кетерейна. Бігі ұланы білген қырай өртір салаға барығы құт. Бігі бұл Белинскай, жүкізкай қорад, Белинскай атынан библиотека қырай өртір
салата бо якутская видение программа на неме олускюскелелехабит. Он на волна билин яхо кордюрюм Катерина. Бо беги якутская город краеведческая делгар краю это салат гар кидаетин катары. Бияхо бо олусюжуга интересне истин виртуальный этот двухтихови. Тох бакинни келер битин онна бияхо бар атрибуттары кордюрер материаллар баллар. Жукускай корыз историетін, культуратын чинчи, бо юретті, арас қабандақ материаллары, документары қомою, қазбірді библиотеке тегер олығыра, Якутская ведене ден программа чечетінен болар дейтімді, ол күрді беге ме бо Белинская библиотеката, манна олыз үлілі бет, бәбіт фомутын байтар күлілі бет. Ол ата бо Жукускай корыз библиотекаты гар, Якутская корт историка в сир книге Эльбах Полай. Бигу фомуто дельбя. Блин, сихили мен ме хеха белихинерен ахен бем фомун. Бо биги фомутгар Якутска бо мана кире кайнере хидже. Бо биги абани мен мутьям болар. Хеп онна болар биги билси хеги билси якутин хеп холабра. Бо Якутская корт фонун анан менен агачлар ганан ахан турабут холабра. Манна биха төсүсчеке книге бар. Рахне книге документ книгада болбакка документтер статьялар барты кетбиттере ол курду холобра краю ертер сала Якутская тугунан документтер муньян комуян бу ичет министерствотун онна саха республикатын культуратын онна докобнахан министерствотун грандарын сурян бу книгелери тахарбыта билиһиндерекпен багарым бу мой любимый город көрдөрөн харымды түргөн остук мой любимый город бу мен Якутская город Белинская атынан краю ертер салат баннайгы тарбыт альбома бу гран сүйе хэ халгы билик көрдөрө почетные граждане города Якутска бу кинегени биги бэби теме библиотекар быт сахар түркүн тулгуна Поваровская Ирина Васильевна мунян таран тарбыта бу кинеге билик үз чагата кыбыта биле эбилден ихер булади почетные граждане ден эбилден ихерлер колобура Якутскайга аны биле эбен сабан эле тахара тура хөп мен яны кичне хара эден хартын курдук эмена на улица Якутска бастыга эки стомнара туралар хөп онда бу Якутская библиотекатын ого библиотекаларын библиотекадарын көтөлөлөхөн эме бу оголорго ана оголор билдиндер көрдүндер сайыныннар ден бу Якут от а до я ден энциклопедия эме таксыбыда болус интересине ал коттан сагаланар она мне бу нучалы толна. Мне переходим сюб, мне оглад без яхтерин сюб, твох пар бу олус надалах материал манна тюмюлляджер. Сюб. Эсэ манна интригэнэ кинегэлэр баллар эхи фонда атыгэр? Ага, бихи фонда бутэр жалок сюб, олус интригэнэ кинегэлэр, альбомнар, онна статьялар баллар. Холобора бу көрдөрөхтүн баарын бу Якутс картографический атлас, бу краеведческай биги краю этер салабыт бу Якутскай фонугар хамай улахан кинегэте. Икки тынчы хэтте халаа катак сыбыта эми ариян көрдөрөхкайнэрэ. Бу ийин көрүн холобора космический снимок Якутской корыс онда климата, почвата, былыргыта айын барда келбит. Олус интересине эмне болчу көрүн. Оно да ханан, где бу мини книги где барын бары билер гит боло. Мини книги где бу хамай каракчан книгалер. Колоры бияха бу икки тынча, алга хаба полах пына икки тынча, икки хылаха бу здравствуй Якутск тенеме, кохоннор онна ырыалар түмілден кет бит. Наха чугай сборниктар бар. Эме келен бияха ағықытын білсияқытын сөп. Айталина, библиотека білген, книги РФ-фондынан болбакка билин виртуальнай онна бу тыңнак алтыгынан эме нигелениги төрөлөгөн. Мен истер билен эге бу саска айыңы биремелерге сө экскурсияларды кортустун тарыяры бекитти. Бу билинги культурна сырдата тарыяхынага киддакка холбара Белинская атынан краю эртер сала бу пандемия биреметигер олугуран беге ме олуран калбакка быт эме үлебитин салгыбыт ол курдук же инстаграм ситимигер линк дөрөк бетти страница бутын инстаграм ситимигер сайт ситимигер онна вконтакте онна зум ден платформага ме арагынай уроктары көрсүүлөрү үйрөтөбүт сагалыйбыт агачылар гананди хөп ону таханан быйыл сөп жон төһө көрөрүн манна просмотр подписчик деген просмотр бу олус элбех эме жондор эме олус интерегиргилер Якутскай тугунан билектерин көрөктерин багалаах киһи элбех
Оно би юрек это медиаттан бу. Тухек олларынан биеге саамай сылбыт сурук пыткен бу кенегадер муннюре болбата. Бу кенегадер биеге жонго нехилияньяга тахарадықтақ бітсе. Оно би жан кенегене ағыда хайдаға ену болғымтан тартып дады. Виртуальный выставкады ену ора бұд. Оно нехиге болғымтан тартып дады. Оно не болғымтан тартып дады. Сөп, айталина кәфсенің үсі де әлбәк бұғала. Мантан сас бейсік Түмел бар болбыта икетігінші оған сетті ғылақтан. Кендер жәлері оттыр ғоқ болан жөңгерге ғосотчы білі беттері біт. Бүкіндерге саңа салаятшы анандан жә бұл үлі сағанын әрі біт. Ол тұғынан бейік әстері біт. Әдер директоры кетті білсе біт Александр Павлович Нагавицын. Кені білігін жәті ремонға, жәті отыр ремонға оттырар болан білінске білі Ты бери музей, вот эти пятен кодов, какие-то ничего не сделала, то что у него тут книгер. Айсен Сергеевич Николаев, Мирделор Кемигер, Бигергенен, Ахлывуд, Терилливит, Якохепе. Он на Латон, бери музей, вот Пелигин, был Уссел Керинге, Джейто Уотахо, Хаджан, Коловра, бери его, Тох Подугар, Коловра, Атен музей, дар. Ну человек такая площадка, ларгар выставка, ларун туропту хочу видеть, он там ближе к биеге музей быть, че биеге хан хочу гей, бо жокускай корабль тебер сюрягар, ну человек там народ пилернен старый горакка, а мосап атанан бастыкун номер бастыкы дроб бир номергер, хочу гей жени бирдилер, олан накирен атам бо кюхин биеге ол музей быть ремоне битте. Білігін өттен бейі музей бұтын оңысты айтшы бұд. Сәлі Павлович, әйіл жүкізгі қорын үбілей болыр, оның қадері еға жа олыс әпетністіғ үлі сүктірілінің әдет. Аны білігін үрде білеме атын болуқтақ, анығылы болуқтақ жынын үліғат бұланы қайда бұлақты? Так, өттен бұлан, бұланымыз әлбек, бейі қолымыра білігін бұл бұйыл арылық тақ біттен бұл бұлға, оныттан бір ұлақын тоқ біттен бейіттен бұл жокускай корат тугар биле культура управлениетин ихинен жар булак бите оли хим бе хаттан муниципалный бюджетный учреждение булак так бите ол бир атан юридическим но тухнан бара хим тем болар атта хим бир бу культура хинан кала бит он атан анги ирде билге конечно петтер Бігі қаттан білігінге оғылары тұғынан әрі соғытар, тұғынан әрі сәргәқсетер мүлдемедейіндей тұғытын үп қатшы бар болағына бар болуға деп. Ажар, құратты кепсер түмәл қаған ауылығай қаған тие жөгді еға? Оты бігі қаттан бұл анамның бұл құдығатын бағар бұл күйінгеттен арылығақ біттен бұл анды бұд. Онтын әтебарыда әтенге қолыбыра материал бұтын қомуян. Материал экспонаты түнен тәбайғыды? Материал экспонаты түнен болылағыны беге үстігінші керінге экспонат бар. Ол экспонаттар бұд ұттын үксі археологический экспонат болалылар. Ол құрдық ұттын бұл менің неміне үрелей жүбіт, бұл музей төріктен яғыттың үрелей жүбіт, директорінің үрелейбіт Екатерина Алексеевна Строгова, бәті археолог болан бұл жүкузғай қорат, аннаттан қостан тахар бұл сәкендері қатырып алыр, археологический материалар. Оның ұттын бігі жегінен музей тұқ фондаттан әтін музейтен тақы ұқтақ дем болады. Оны че бігі пақа бұл үшігеддік білі документына елік боламыд, تاریخ پرنسپ تیمی جا سپ تیمی نه یه خمین. تیمی که دیگه بیشتر اسپاناتر نمیکوره. او کرد که نیه بیر سده اسپاناتر نم بیه خبالالر بکر ارگی کرد که با اتختانه. با اتختانه هنچ خانتم بول بتریدن. با اتختانه هنچ بیگن با آغاز سلاغ تا جکوسکای کورک کبیله اچوتر بولواره جن حل بوده جی. Ол аннеттан екітігін жоғын сетті оң ағысырлаққа Екатерина Алексеевна Салайығытынан археологический экспедиция болбыт. Ол антон жа бұл атақтан ағын болбыттар, бұл болағына нұтшы сибирдерін атақтарын таңағы болар.
Окиндер аттыларынан улидиден аттар, бо уан бехис, уанна хюр бехис уйелер сағаланыларыгар, бо маннык атақтағын білі уынан ұстан келбіт мучалар бұд кетә хэджі бұдтар әбіт. Оны көрібіт, ол оның тәңге болдағы бехи 18 уйеға, уйетағы бо қобылықтары көрібіт. Атақтағын көрілгі көрді бехи жоқызғай көріп бұдығар, бо маннык мас қобылықтағы атақтағыстыра балдар әбіт. Оны бұ көрілбі көрді тоғығылыра мастар. Маханын оғалды өттәрінде. Ол көрдік әме бұл мәнінік интерейіне, бұл бұллағыны 17 сүйе тәғі. 17 сүйе тәғі. Бұл мәнінік қолыбыры бұл ұчуыта бұл барын әндеттен қостағына қалдыптыр. Онна тон бұл екіз әме бір интерейіне бейіға экспонапытынан болар бұл бәсәттен мысынға. Бұл мәсін қабылағына 1907 ғылаққа Германияға бұл мәні мәсін қылыр бәчеттен оңғырын тағаралары біт. Онтон 1931 ғылаққа американскан компанияға тұлауыттар бұл компанияны. Онтон жабы Америкаға 1937 ғылаққа бұл тұғы оңғырын тақыр. Тобу бәчәттен масын қоңа ғолдан таққы бұд, көрілгі құддық әте қолыбыра әңгіліскенді тұлынан шіриптері ол білі бәчәттен тоқтыры да. Бұ тұғытты қантын келбеті де таққа ұллаға бұ Александр Кузьмин Строгов денкеге бұ микробиолог кергенігер Әңкергені болағына әңгіліске омық тұңыншы тұлай біт. Бұны кенеға бұл Москва-тан ұтығылағына қалпыт. Оны қолабыры бұл музей бұл бейген экспонат болын тұрар. Оныртты бұл керәйелер қолабыры жоқызғай қорат, үйерағы науқатын сайдығытын, оны үйерағы үрдік үйерағы сайдығыта қолабыры келәйінің керәйелер экспонат болар. Әксанам Павловшын, тұм бұл еге түмелгетін жа сағаланырғы түйер, оңырғы түгір, кімнәғі түрлілерге бұланын ағаты, тұқ сұйылыр ұрықтыр тұралары? Отын, әнекетін бейгеттің бұл Беринске библиотекеті, оны библиотекі бары салаларын күтті, күске үрелігір саналақ бұд, оны тағынан осқолалары күтті, үйрек тіреттілерін, орты үйрек болын, үрдікті үйрек болын. Барыларын қатты бірге алтыған үлелер бұланын ақпыд. Оныттан бігі бұл қолыбыра саңа тәрелілен әрер боламыд. Бігі бұл жүгізгай қорат олықты оқтырыттан, республика бұл олықты оқтырыттан. Бұл маңыт тоғыра бігі история бұтын кәрәхелер қолыбыра материалларынан бігі қау көмілі үргі деді олар олысы үйрек бі деді. Сөп, оныттан түмелгеттер үші тиет болып бітті? Тікел яқыдың хөп, аға. Пиен көрі өқыдың хөп, онтан бігі білген қырылан білімдіне хәджі бұд. Ол құрдық барыта ханға, барыта білі ханғаттан тереге болан бір үттіпер бәвермен ха интерейіне. Әрсан Павшыдан, түмелге Джон Сылджетін сетігергер қайдық бұғалақтық үлелер жағаны қалабырақты? Оты біліңге үрді білінен инстаграм сетімінің оныттан бәйбет музей сайты бар болу. Оныттан білігін ұрдық жон оны әдір үтчат инстаграм ғырдық бар, оның инстаграм страницатына үйдіқ бұна білдер еқпет. Тие жоқ бұд, страницатын көрі еқпет, үлің атыр сетіне бағарамын. Оныттан күнді көрәртшілер бұд бігі өші ұйытығымыздың қатылығы бұд, нерген кетшіна өші бідді ұйытығымыздың қатылығы қайын. Самай мұңытур тұмны білетіммет. Оқа қас қырады сәті. Сөп, бейқа олағына әппет номыны кәлбіт ден әйтіндерділер мейқа студияттан. Кәбәйі мүкүші тұттан Владислав тен көрәртші біт сөптіғақ әппеті бербіт. Жара кенеға бейге компания бұдағаттан біріс бар, оның жет телефонғар әйіға әрен тақсық бұд. Жара онына әппетін өсі бідді әте қайын. Тыңчағы сөз тұғымын бір сұллаға жүкөзгай көрікка самы мұңытур тұмны 6.4 градус болы сұлжы бұд. Өсі іті информация қанына барын әйге қолыра көрді көте қолымен іті информацияның страницатырын бі көрбітім, өттін әйге қандық источниктен ұланғы тенде тағар бұқ бі. Ота іті біге Википедияттан ұл бұп бұд, оны бұл тоқ справочниктарына ме бір-бір кілей біт күджік информация дойден біт. Нүрген кетшін тәй бәғат өттігіттен библиотека өттігіттен өсі тоқ бұланыры тұрғағаты бұл Якутска ведениеден программаға тұр? Отын бұла мүттен әлбәқ, программа мүттен әлбәқ, үтін үксін проекторынан тақсық бұд. Оның
тох. Бастатон турада там биге корпотолох тахторан биге бу материалы бутон туханан кирин биге касылжын подпискаланын дянын арабын элбега билеккет. Она бу билинский атынан библиотека горожанин ден клубгарыме кытынылар кытырын арабыт. Бигини кота бильсия котен бара булла хатна цибилсия кота руден точка руден сайка кирен бу у нас библиотека тух пар адр хабартонно ил хаджар электронная библиотека почта на сурюк котен цеп инстаграм матер сурюк котен цеп онан интерес гэвит бу порос котен бахалсте бирин биги юрюни кота питьях пить биги дикус кабит тунан ос интересные информации лар интересные чахчилар баллар булладик лар хот туга атты хот цеби Ата мен бәйем тұз бәйемді үлебінен ұрыт қағандағаны бұл қора тұстың қамы ғылдзамын мемориалінің дыска бағыты бары біттен ұлық күрбәді біппін. Бұл үленнің дырықтанын бара мүндей дөң көрдім. Күдзі қора пұт дейлерін ойығыз тұрғыр, наға әлбәқ мемориалінің дыска бары біт. Ола та бігі қора пұтыр түрдәғ әлбәқ чулу жон олар ұсылды біт, олар бұттар, білелі әбіттер, қамса бұттар бұ қора сайдырын тұғығар ұттын бара күстерін ұрдақтыра де. Үлген кенілер тестен бұшуаттан бұл үлілі әбіттерілтелергер мемориалінің дыска бағыты бары біт. Оны соған көрді. Бұл аға әйге жекуске көрді, оның ағыз бібітекеті барта күттіған үлілі бітші олады. Бары-бары-бары-бары-бары маның үлігі тарғанан тұрарды өбетер қайдық бұл аға? Бары бұл тарғанан тұрар, бігі өксін білген сетевой проекттенің үлілі біт. Олады бұл оның ағыз бібітекі бары бір проектінің, но арас-арастық библиотека бәті тұспа ғатшылар, қаз бірде социалын сетен бәті тұспа көрәтшілерді, бейрәтшілерді, оның олырғанан үлілі ғаты бұд. Сәп, үлген кешіні бүгін үсханақ кәпсен, ене, қамақтында бұн, сетелері бары, мантан сасы мен сөйкөсі өкпіт. Күнді көрәтшілер бүд, бігі бұғы эфир ұстатығар. Туға мәк қыра интерегіне чақчыны әйеқа тірердіп болақ бұдна олады бігі сетеге бүд болар, бігі жүкізгөй көріп бұд, үс-үс, ағауанаға састақ, бай историялақ, Ұғы келін регионға күржағас қоратынан білдер, онтан кем бағаңетін білдер кеге инникеті кәскелі ақ болар дейлер. Одан күн айы бетіне кітті бұжы күскәйден береге бірге болық. Көрсе қадерім.